Baju Cik Uda. Nah, sanak, kini Ontin alah basamo nak daro jo marapulai. Langsuang sajo kito sapo. Halo. Halo. Eh, siapa? Siapa, Dek? Hah? Dek, akhirnyo yo. Oh, akhirnyo. Biasonyo posting ka posting yo. Ah, akhirnyo kini ko hari patah hati sedunia kecek urang tu. Patah hati sedunia? Yo tu. Dek kironyo Uji ko lah baduo kini gitu. Tu mundur teratur se lai. Mundur teratur. Mama-mama cantik tu. Ah, iyo. Nde, nde, nde. Ndak jadi deh yo, ya kan. Iyo. Tapi alhamdulillah. Berapa lama sih proses perkenalannyo dengan sang istri? Perkenalan dari awal bismillah, Tin. Assalamualaikumnyo 10 bulan sampai ke akad ijab kabul. Oh, lamo, ya? Dalam lapan kali pertemuan di sana. Jadi, alhamdulillah, dari 10 bulan, lapan kali basobok sampai di hari akad. Alhamdulillah, Uji bisa mensahkan, Tin. Oh, lapan kali pertemuan tu apo sajo yang Uji dapek? Pertemuan pertamo mangecek ka orang tuonyo untuak pengen serius, Tin. Iyo, iyo, iyo. Nah, iyo. Pertemuan selanjutnyo orang tuonyo ka Padang, begitu pun sebaliknyo sampai lapan kali tu di hari akad. Oh, nah. Kenapa sih harus Loli gitu? Sementara kan banyak di urang Padang kan banyak, urang Piaman banyak. Kenapa harus ka Bukittinggi? Apo taragak biaso, ndak biaso caliak jam gadang? Bakecek urang, Tin. Bukik Apik ko yo bayo pesona, Tin. Oh, jadi Bukik Apik? Bukik Apik. Yo bayo pesona, Tin. Jadi, karena karakter dan baa apo urang rumah Uji ko mangko mamiliah. Ada kesamaan. Ada kesamaan. Ah, betul. Nah, kalau Loli sendiri, baa perasaannyo setelah di, apa namanya, dilamar atau dipangan tu yo? Kalau bahasa anak-anak kekinian mah ditembak kan gitu. Nah, ditembak. Baa raso perasaan Loli? Tak bisa diungkapkan. Iya, tak bisa. Ya Allah, malu-malu manjo nyo sanak. Ah, deh, ndak takao dek Ontin dong. Ah. Jadi, langsung manarimo atau ditunda dulu beberapa bulan? Ndak sampai beberapa bulan. Oh, ndak sampai dah? Ndak, alhamdulillah ya. Kini baa perasaan Loli? Alah, kan lah sah ko. Bahagia. Oh, kamek bana bini Uji yo. Kamek samo gagah batamu nak, Tin. Iyolah, deh, ya Allah, nak. So, nak ado Ontin ngecek nak Uji gagah tadi tu. Tapi nyo sendiri se nan mapuannyo. Nan mangecek dirinyo kamek jo gagah je nak. Ya Allah, ya Tuhan. Nah, kalau Loli sendiri, kenapa harus melabuhkan tambatan hati ka Uje gitu? Apolah pernah kenal sebelumnyo atau baa? Belum pernah kenal. Di mana kenal? Ah, agiah tahu lah, agiah tahu lah. Mana tahu bisa jadi motivasi bagi dunsanak di rumah gitu. Iyo. Dari Instagram. Instagram. Jadi banyak bana urang nan kenal Instagram ko nyo. Ado ka patang ko angkek tu polisi nak wawancara. Berarti ya Uje ko. Waktu Uje wawancara samo Ontin kan polisi tu. Oh, Uje belajar dari situ, kan? Ah, dapek hikmah dari situ. Bisa Ontin buek-buek Instagram lah, sanak. Tonton kok lek ka dapek jodoh lo awak di Instagram tu kan. Alhamdulillah. Nah, jadi harapan Uje untuk tamu undangan. Terima kasih sebelumnya untuk tamu undangan yang lah datang dan berkesempatan hadir di acara Uje. Uje mengucapkan banyak terima kasih untuk para tamu undangan yang lah datang. Mohon maaf jiko sakironyo sampai di siko ado hal-hal yang ndak sesuai dengan harapannyo. Dan mudah-mudahan doa sarato semangat yang dunsanak barikan ka Uje beserta istri bisa memberikan hikmah tersendiri bagi kito di keluarga kecil kito, Tin. Dan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Nah, kiro-kiro ko kan biasonyo kan kalau awak lah barumah tanggo, lah minang rumah tanggo, ka mano sanak ah, pasti ado embel-embel ka balakang. Kiro-kiro nio punyo ikua bara? Ikua kalau manusia normal ciek, Tin. Oh, ciek. Jo cuma banyak ikuanyo gitu. Iyo, makasuiknyo kalau, iyo kan kini ko ado, anu, kalau nyo gadih, tapi gadih baikua kan gitu. Ah, kalau gadih baikua ko tahu je ndak? Iyo, iyo. Jando. Ah, jando. Nah, kalau kiro-kiro kalau Loli samo Uje pengen punyo keturunan bara gitu? Samo-samo jawek se, Tin. Ah, samo-samo jawek lah. Jan barabuik. Ituang lah, Tin. Bara? Ituang dari satu sampai tigo. Satu. Satu, dua, tiga. Kami nyampein samo-samo gitu. Ah, mana tahu samo harapannyo kan. Ah, jadilah. Ah, jadi, oh, kini kiro-kiro nio punyo momongan bara? Satu, dua, tiga. Tiga. Ye. Tigo? Samo, Tin. Hah? Sanak ko. Samo dunsanak. Beko reply se baliak dunsanak. Mana tahu beko salah kan. Tigo kali tigo. Ndak dikali tu. Oh, tigo. Ah, tigo. Sangko ko anam tadi tu. Tigo. Ah, Uje tigo, anam lah baa doh. Awak kalau Entin sabananyo bisa sakiranyo ko mah sanak ah. Kalau nyo agiah anak sabanyak-banyak seh. Ndak ado stop-stop doh. Ndak ado stop-stop. Ndak. Nyo kalau banyak anak, banyak rasaki, banyak anak, awak kamari daun seh. Ah, iya. Oke lah, Loli, terima kasih banyak dunsanak perbincangan indahnya bersama kedua pasangan kita. Jadi kini awak masih banyak nan akan diwawancarai lagi tamu-tamu undangan, mangkonyo untuk dunsanak tetap di Kucindan Minang Padang TV. Puta lagu ciek udah. Cina Minang Padang TV, puta lagu ciek udah. Nah, sanak, kini Ontin basamo nenek Ontin. Yo, sekaligus nenek Uje kan gitu kan. Awak buliah manumpang, numpang nenek. Ah, awak tanyo dulu. Nenek, Uje ko anak yang seperti apa sih, Nek? Nak nan mada atau nan elok? Oh, nyo elok. Oh, elok. Elok. Alhamdulillah, lai sayang ka nenek? Sayang. Lai sayang. Nenek lai sayang ka Uje? Sayang. Ah, baa raso dek nenek, kini ko biasonyo kan Uje nyo surang. Kini kan lah dapek istri, baa parasaan nenek? Eh, sanang ati nenek. Alhamdulillah. Nah, batambah cucu, ya? Oh, tambah cucu. Cucu ciek lah jadi duo. Ada ndak doa khusus dari Nenek untuk Uje dan Loli? Ado. Apo doanyo tu, Nek? Selamat inyo, ya, tu, iyo. Ditampuah bahagia. Iyo. Itu nak, Nek. Iyo. Mun doa Nenek itu untuk anak cucu, Nenek, ah. Kalau Uje sayang ka Nenek. Tapi alhamdulillah, kalau Uje lai sayang ka Nenek, berarti sayang lo ka istri, Nenek, ah. Nah, itulah dunsanak. Itulah Nenek Uje masih ado. Kalau Nenek Ontin ndak ado lai dunsanak. Balai kalau Ontin takana Nenek Uje, raso Nenek Ontin lo. Mangkonyo turuik taruih perbincangan kito, tetap di Kucing nan Minong baraleknyo Uje dan Loli, Padang TV, puta lagu Cik Una. Kucing nan Minang Padang TV spesial baraleknyo Uje dan Loli, puta lagu Cik Uda. Nah, sanak, kini Ontin alah barado di sisi kaduo urang tuo dari marapulai. Mama, Papa. Ya. Baa parasaan Mama Papa kini ko? Sanang bana tu. Alhamdulillah, ya. Iyo. Bahagia. Bahagia, ya. Mama, bara lamo sih Loli samo Uje ko pacaran? Itu yo kurang tahu bana. Mamanyo. Ndak, ndak tahu ko, Mama? Ndak. Lah di hari H sih barunyo keceknyo. Luar biasa, yo. Berarti nyo apo ko, Mama? Apo namo? Kejutan. Indak kejutan. Apo namonyo, yang nan kekini tu, Ustad jo calon istrinyo tu, mah? Apo? Ta'aruf. Ta'aruf. Iyo. Ma, kalau Mama melihat sosok Loli ko seorang wanita yang seperti apa? Baik. Yang lembut. Iyo, lembut. Alhamdulillah. Nah, ucapan dan doa dari Mama jo Papa untuk kedua mempelai kita. Supayo nyo bahagia. Iya. Bahagia sampai ka anak cucu. Iya, sampai ka anak cucu. Kalau Papa ado ndak pesan-pesan untuk Uje? Iya, pesannya, Supayo nyo taat baagamo, bisa mandidik anak istrinyo nanti kan, sampai akhir hayatnyo. Itu permintaan. Kalau Mama ada ndak doa khusus untuk Papa Doni? Samo jo Papa, ya? Ya, samo jo Papa. Oke lah, dunsanak, itulah harapan dari kedua urang tuo Uje. Semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah sampai ka anak cucu. Mangkonyo untuk dunsanak tetap di Kucindan Minang Padang TV, puta lagu Cik Uda.